ndio wenjiri igonkorania ase kanisa ikuru kwa Molem Pentecostal Church igotoka in Molem Ward Mbakasi West libageri nyasawi tato nyoleire elinde tokwane lingana lyo monene nabo igo tubaganirie Christmas ekia numwaka muya webisio 2026 na kwali yaniryo yo minto omotegereri ase TV yaito ya ensoko elinde tosanga lingana lyayo monene elia tokonyire korwa omwaka wansa January 2025 weka December omwaka oyo 2025 tarehe 28 inyasaye abande babire bagwetera makon abande babire bagusiya magimabo abande baetere emechando ao lakini inchamo naye lero lituko lya lero nyasaye otonyolero gwanjirwa tigaba kwe tigaigwa bonene otoko ningambi yamona sonsi anyasaye ndogotokolera ntori abaya kubwa abaminta abasirire ntori abaya kubwa abaminta batemechando abale amanyagitari bacandegete abande bono bakorera sengincho banyuriru nabamwabo ntori abaye no gwanja kwa nyasaye asiri tukoria rero tujigokora omwaka esandi yechumapiri yo mwelio aso mwaka yotoko ningambi ya mono nyasaye gokonyire inkwari etesuguku mbi ya mono na igotoko ningambi ya mono nyambari batanyore tabari asenye nchime chando ao omabako itonori naki waikire tukoria rero tarehe 28 Yesu itotigaba kwe mono asiri tukoria rero iga gobaleterande ujumbe gose lingana lyo monene lyo komoyo lindo nyale gotambuko mwaka biya aseigo litana ni kabisa nande igonkore ngambiya mono asengincho ya abakoriye meremo bensoko ya ito ensoko TV muna Germany bwana wakili Job na wande representers asokonyore libaga gocha sensoko TV nkwanere minto mwamugusi mbiyamona asengincho ya my host Diana ndemo mbiyamona asemire mbiyamo kora Yesu tigaba sesenie oyo mintori netinyambane nabande ntanyara gwatora marieta bagokore mememi ya sensoko ya ito nensoko no amacha mayakurwa amacha amaya ensoko kunywera ngo yaera lingana norira ensoko lingana liko gokonyo menye buya elindo gendere buya sobogimobo nganyole go gwetera emechando nensemo yobogima lakini kole na nyasaye igore buya ase igoti atogende tosome lingana lyo monene ase birebi abaminto omogusi Onyamira County na Kisii County intagete omoyo ina tobase kunyora ayakale tobase kunyora ayo mwaka 2025 nyasaye ngo korariri ngana linya aso mwaka 2026 tiatusome gitabu ya Isaya ogesieri kiaye na mirongo ene na bitatu oro cherererwaye 15 timobaisa kunyora amangana kale gose kolengereria igoro ya ebinto byaetire naama ninkola lingana linya ringana elio lya chakire koroka ine timoriroji nindosie enchera aseroro nintubokie chindoche asense enyomo elinde chinyiti chioro sana amo nebito nebibwe nechisagero chinwe chintogie ekerekyo intibokie amache asa eroro nechindoche asense nyomo
inge abantu bane abo nachorire amache banywe abantu abo ne tongerete erinde bariye ogotogigwa kwane omonene Nyasaye tigasi seniringana ryaye Nyasaye nakobakire nakoire obonene asebirebi hande asichinga kiechi kwanyorere Nyasaye gukwana noyo minto omugusi asabeta abale mumbu mache mumbu abale Kenya abale East Africa abale Africa abale Northern America abale Southern America abale Europe abale Australia abategarete Nsoko TV Nyasaye omuya ogotokolera yara manene kwangiriri bageri koyo minto mugusi omoyo ekiagera omoyo bakatoenane inganyore twabire togwetera mangana mango mwaka 2025 Nyasaye gwaturire ire kyara ngwatochorete inga omwaka kogwanza 2026 no tokolera ingana linya ingo chikoyo mintomo ke kuno moneno moyo emambieye na asabekero yo maseseneke ime ya Yesu Kristo twasabire na kwegena amen mintomo gusito tebe amen oyo minto lingane linerie kene lingana no mugato igete korwa igoro hitokoryo mugato yigo tokoba moyo oyo na Isaya gatigati yababania banene aba kolete merememia oyo Isaya na kolete merememia segatigati aba farme gusaba gambi ange baneiga lakini oyo manyekanete mono yakoro kwesekia Ezekia oyo na konye tumono na no mubani oyo korokunga Isaya na Isaya na abuate access na abuate libagali yali wikera kwenda ikuru gose kogenda State House na abuate libagali ya na konye te abarayo bale kora abagambi buya mono ekiagera bale koiwera iki Isaya goteba lituke limo agatomwa na no monene gendo tebi Isaya otebi Ezekia amatukaye abaliwe takoba moyo akaire report ya Ezekia kongo kimono agachikorigereria ekera tebetuwa matukaye namake takomenya egenta korete iga inyorete nga obe omonenone na bengo gokolera yaramaya wakaimuka akarigereria nyasi agasaba mabera ekera asaba mabera agatebyo monene inyura amaya na akorire amayene Nyasaye nabanyorete amangana akoreta amaya akamomente myaka 15 ingirayo batebyo mugusio yo minto oyole Nyamira County oyole Kisii County korama ya ekarawa korama ya sana bakorora nyono mwaka mnogwansa 2026 erinda gokorera ingana linya Nyasaga kolera Ezekia lingana linya akamomenta amatuko akamomenta emyaka 15 ingidalo gotebyo musomba oyo minto gokole memoyo monene nayo omwegenia omwegenu naye korama ya incho murandi nkorama ya ekere na korama ya Nyasaye nabakorigereria erinda anyole aligereria akokorera mangana amaya na handa amajia lingana linye omwaka 2026 ingidalo gotebyo yo minto kwabere wogwetera mangana amange kwabere wogwetera mechando Isaya bagukwanira no monene yakoba tebinga timo inyora aya mwabere mugwetera ligere libosio Nyasaye ngokoralinga nalinya kwakone gwaitera marwaire karokende byasara kwale gokora byagure karokende kibesa kwabwate inchiyo bono ligere lyo monene korama ya ekarwa korira maya oyo minto omwako oyo okato omwako shiri 2026 Nyasaye ngokoralinga nalinya kwabere wogo chandeka ebinto mbire kwale gokora binto mbiri kogenda buya amangana otali kogenda buya bono nchego
komo ya sema mpye oyo minto mugusio yo ntegerete mampye incho murandi ngogo tebiga gokomo yo nyasaorobeiriye ogokorera yaramaya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Omwana Yesu itabakwe era nomuya okoimokereria abantu korwanse goche igoro karokende kwabeire inse omwaka 2025 nyaye tatomuya manyara nyasayo ole igoro orireira omonene gokoimokereria ale igoro ayerosi injira chiaho nyore kwabre goetera na koiro moyo yo minto musubati oyo minto mongina ayo minto mumura kwabre gokoriye merimo 2025 yabeira komu omwaka 2026 igongo komoyo nyasaye orireira gokoimokereria ale igoro abande kinyangi chiabo igo cyasareka abande kinyomo chiabo igo cyasareka omwaka oyo kora semerio monene ekyagerere niga orireira nago kolingana linya arosi nyangi yawo nande obwanchali bori bwakale boirane birecha igacha ndite family chinyinge chinyinge njibwati omolembe era igache taita salia ibe kolende yesara chitonyoro bodima bwakale na kale na sabire nyasa kolingana linya ase family yawo ase nkayawo ebirecha saririe ebirecha tagwire ebirecha ibire nyasaito mwaka bogwansa agokolingana linya yokomoyo 2025 igo yabenkom amajalchi cheme basokano chipara mnabona nguradiga abandi mbali bakorera bono abandi baro bertina kibakweni abamu abo lakini ngokomoyo nyasango kole chinguru nonye gokorera bono mambya nonye gochandike tabono mambya to base kwenyura bono erinde skari ekine ayeligere lyo monene erena kokolingana linya 2025 emambye yengia echumapiri yengia yomoyo ya somwaka 2025 yongo koganiria mayo mongina ayo chandikiri kwa chandikiri ingana kyora nyole school fees senior secondary ya sohire inganyole ni school na cyarego chorwa karokendo manu agatoma West Pokot karokendo manu agatoma Garissa ayeto pomoyo to inyora ya magega ronya sago kolingana linya omwaka bobwanza omwana asome agende skuru asopwegena ayegente gogo sabokole aye koramaya karokende kurumagega kwaro bokole bibe obosaba kwane nkoria chitariki cyarero 28 December nago soreye 2025 nayo njoka badirika onjoko koramaya erinde nyasaye arworora akolerengana linya omwaka 2026 taito yasabito tigago seseni wango gosabira bono mambya omwaka gogwansa amatuka ya birata tatigalete nyasawo kolerengana linya oyo no musomba wa monene Reverend David Ateka wango kwaliga ni kabisa ase omwaka muya nyasawo kolera mangana amaya amangana linya tetu saba monaye erinde nyasago seseni nyasaye tata nyasawo mwana nyasawo mwikomo jen na kubakire nyasaye asomo tegereri yoyone egusi ya itengima na ase soko ya ito TV etegereire emambye na sabiro monginoria na sabiro mogakoria na sabiro mosaoria obogo etera nyasaye omwaka 2025 omwaka 2026 watorerere iranga antonyora ya kale gochole ko tubokichi soko gochole ko paralingana linya ngano na seroro bakorora mangana manene ngano na sege tugetari gotoka wanone mwako gocha nyasaye 2026 gosebira abana baho mbiyamo na sengencho ya Kenya mbiyamo sengencho abarayi baito mbiyamo sengencho president mbiyamo sengencho abarayi baito bonse tigabalendwa monaye enchiri yawe korandi gwensengima na iga Kenya na umanene seseni abarasomba baho na abegeni baseseneke tuanso mwaka na sao tokolelingana linya mbiyamo sengencho ya Nsoko TV mbiyamo sengencho bakoriye meremo ba ase Nsoko TV na sai tigo baseseni bakolelingana linya Nsoko ya itenya sai TV ekolelingana linya omwaka 2026 mbiyamo no nyasaye tigo bape tigo ayibo banene abarwali tobale mwanyagetari yeso babweniwe abasibire abali mwe
aliechera asenga nchi ya magosa karakende babekeretwe barora mabiro baturie na bari Yesu Kristo karakende bakweta magosa na ro babere Nyasaye mbiyabona asenga nchi litukeri mbiyabona asenga nchi Sunday yo mweri aso mwaka 2025 kiro yo matiga seseneke ime ya Yesu Kristo twasaida kwegena na onsu totebe amen. Asante. Niligia sana. Amen. Monekere tukuchukuru mwaka watebirenga the last Sunday. Sunday yenga kitene gochikobe yo mogoko. Ego chikobe yo mogoko. Digo nando mwaka so mogoko. Amen. Bia sana mwanjito mulgeria oinero murandita se studio nande nachana omwana wa yoyo gotera kunyara turi tugusanganere kulende tigana mwanjira batenganga ya korunande anyariko kwana na iringani muri Christmas tunyara tukura marandito. Amen. Nande minto mugusi na chira sore nane go gotebi ngambu ya mona so gontegerera njino murandia Reverend David Ateka ase biboro bwane ase nyibore iye krokuna Kitutu North ya kabeire Kitutu chache bono iye krok Kitutu North na bya Kitutu South area yane krokunya Nyamiobo na area yane kegogi ward abulintango kwana na boigo sub county yane Marani libageri nanyora yabene asensoko TV yito ego chamorero ewakole memo yo monene igo nkora ndibono igasumu cyo Nairobi Morem ward ase Nairobi county Embakasi West kaki nabaga neirie omwako moya webisio nyasaba kolelinga nalinya erinde omubaka na koromo anyasaka omogoko asego na kwaliganire kuranyori baga tusanga munaye enamba yani yesimi korancha take gukwana munenche erinde tusaba munaye igere 07 27 70 56 64 tiangirorere enamba yani yesimi 0727 70 56 64 asego mna omorari atebire nimbwato mwana they are twins engakinere twakarorire eri kuna sing and shine kara twanywa mwana twakore nyangi onyo amatukuru bahasi ari nyamacho mazuri PG twakore nyangi gitwakore kokore nyangi ga tukarigereria sing and shine yale gocha KBC abana chibarongo bare gotera tugancha bana baria wonya sai nere mna karumuya agatwa bana chibarongo no yo mono moteri rero yanko moramuri yakurukwa nabatabye muri etaye oyende inki atari goterera oyonde nere ngoterari tatiende bale konyali baga wonsi gocha lakini next time ituranyori baga muratonyori baga nande ntochiche asego Yesu tigabasenya umuntu nako ku Margaret Nyaboke naro yenta ko ngasha in the gospel kana randiria wonte ngari nabo kwarandia igo ongomoyo igabanga baito ba aba pastor nyasaye tigabasenya barandi baito nyasaye tigabasenya umuntu ubyobono omoraria nago Krisana dayana nyasaye tigabasenya amen bakwani bansi bateto abaganirio mwako moya nandirende ntubaganitio mwaka bwa maseseni amen mbiyabono asante sana na next time tukoganite thank you mbiyabono manjito muligiri atikato inkasenga ensemo yende tunyato ko mwaligania omoteri oyu oro mwana oya nyarika wekase studio tunyato kusanga
we gather to rend our hearts to you, Lord.